Obutumwa bwa mukuru w'eihanga buhairwe omuhwezi we Major Jessica Alupo aha mukoro gw'okushutamisa Ssabadiikoni omusya w'obusabadiikoni bwa Rugaga, Venerable Rev. Henry Ayesiga. Gaawe n'amagaruka gaawe okuruga hati n'okuhitsya ebiro byona. When I got the invitation to come here, I, I had to have an interaction with him about the invitation. And then uh, wait for his uh, guidance. So on this ceremony, he guided me to come here and listen to the, the, the views or the, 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 concerns of the people, which I have already picked for government to address. I've already picked the, the most top one on the agenda is the road. Major Alupo hamwe n'abany'ishengyero abandi nabo bahaireyo omuganda gwabo kandi hoona baraganiise obusabadiikoni obw'emotoka. But since the Honorable Nathan Byanyima said a small car, I think it's not like the one the president gives Bishop. This is a small one. A small one like my office can afford that one. I can look for a small car. Nanye naija aha nabareetera shiringi 100,000. Omuhwezi wa mukuru w'eihanga hoona ahabwire abazaire b'ekicweka eki okwejumbira munonga omu kushomesa abaana. LC1 chairmen, LC councillors, even the religious leaders to ensure that the children are sent to school. Twena ab'eisingiro twine okushomesa abaana ahabw'okuba kuri noogira ngu omukyara ogu yaatashomire takubaire naaba vice president, takubaire naaba omugyenyi mukuru, takubaire naareeta esente ezi yaatureetera. Abazaire omuri Isingiro abundumu mureke tushomese abaana baitu. Venerable Rev. Henry Ayesiga araganiise ku arikwija kuguma naarundaana abantu bakeeyongyera kukurata Kristo. Okuhiga kwangye nikwo nikora. Katiina Bishop Murezi wa Nkore nimpiga kukora ebi Ruhanga yaaba ari omuhwezi wangye. Nkwataniise n'abariisa n'enkiiko n'ababuurizi na n'Abakristaayo okubuurira engiri omu myanya yoona. Okutaayira abantu ba Ruhanga ntarikushobera madiini n'ebibiina by'obutegyeki ndikubashabira. Gashakwa Ruth Nuwamanya.